Цӕгат Ирыстоны промышленность ӕмӕ транспорты министрады куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй ныридӕгӕн фӕивар кодтой ӕхсӕнадон транспорты 100 шофыры. Хъуыддӕгтӕм ӕркӕсдзысты тӕрхондон ӕмӕ уым уынаффӕтӕ рахӕсдзысты. Профилон министрад ӕппынӕдзух уавӕр бӕрӕг кӕны. Эпидемиологон уавӕр хынцгӕйӕ санитарон домӕнтӕм ныртӕккӕ нӕ республикӕйы уӕлдай цӕстдард цӕуы дуканиты, базарадон центрты, ӕхсӕнадон бынӕтты ӕмӕ транспорты вирусон инфекци ӕнцондӕрӕй парахат кӕны. Уый тыххӕй Цӕгат Ирыстоны транспорты ӕмӕ промышленности министрад цӕрджыты зӕрдыл лӕууын кӕны, низ ма руадзыны тыххӕй ӕмбӕлгӕ фӕтк ӕппӕт ӕхсӕнадон транспорты дӕр ӕнӕмӕнг ӕххӕст кӕнын кӕй хъӕуы, уый. К сожалению, ситуация с коронавирусной инфекцией ухудшается. Об этом говорят и наши медики, и средства массовой информации. Общественный транспорт, как муниципальные, так и межмуниципальные перевозки, работает в обычном режиме на сегодняшний день. Что мы делаем? Недавно у нас в министерстве состоялось совещание со всеми перевозчиками, на котором присутствовал заместитель председателя правительства Ирбек Тумаев. Мы с ними пообщались и пришли к выводу, они с этим согласились, что они обязаны будут обеспечить запас масок во всех автобусах и также и дезинфицирующих средств. Мы им еще раз напомнили, что они, водители, обязаны проводить дезинфекцию салонов на всех конечных остановочных пунктах. Цӕрджытӕ транспорты цӕугӕйӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕхсӕнадон бынӕтты уӕвгӕйӕ хъуамӕ пайда кӕной хи хъахъхъӕнӕн сӕрмагонд фӕрӕзтӕй. Ӕхсӕнадон транспорты шофыртӕ хъуамӕ бахъуаджы рӕстӕг бӕлццӕттӕн маскӕтӕ дӕттой лӕвар. Фӕткхалӕг бӕлццӕтты ӕмӕ бӕлццӕттӕласӕг компанитӕ ӕфхӕрд цӕудзысты административон ӕгъдауӕй. Нами составлено около 100 материалов, которые переданы в суды общей юрисдикции, и по ним выносится решение. По КоАП 20.6.1 по нему вот эти акты составляются. Там идут штрафы, санкции на водителей, и при повторном уже идет на юридическое лицо. А там очень большие штрафы, вплоть до 500 тысяч штрафа и, возможно, приостановление деятельности на 90 суток. Бӕрнон ведомствоты специалисттӕ аразынц профилактикон рейдтӕ, ныхас кӕнынц шофыртимӕ ӕмӕ бӕлццӕттимӕ дӕр. Ӕхсӕнадон транспорты куыст ныридӕгӕн у фӕткмӕ гӕсгӕ. Напомню, что с 1 по 10 апреля текущего года работа общественного транспорта была приостановлена из-за пандемии коронавирусной инфекции. Сейчас мы этот вопрос тоже обсуждали, но надеемся, что до этого не дойдет. Мы с ними занимаемся, работаем. Я не думаю, что до этого дойдет. Дай бог, чтобы не дошло. Транспорт ӕмӕ промышленности министрады дарддӕр дӕр сӕ хъус дардзысты санитарон домӕнтӕ ӕмӕ ӕндӕр профилактикон уагӕвӕрдтӕ ӕхсӕнадон транспорты бӕстон ӕххӕстгонд цӕуынц ӕви нӕ, уымӕ. Брытъиаты Феликс, Дзӕдзойты Фатимӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.